Bayendo hopi bon, actualmente mi ta studiando na Hulanda un muziekopleiding. Na Hulanda mes mi a bin cu varios proyecto nobo manera Strataland, plus algo cu mi mes no a verwacht cu den un aña mi a haya mi ta tocando hopi na Hulanda. Dus e ta algo cu mi a gewoon keda manera asombra paso Manera mi a yega Hulanda despues di tres luna mi a wordo firma ba un persona cu ta e tin un network hopi grandi na Hulanda, dus e tin connection cu tur e label grandinan na Hulanda y esey ta haci cu mi ta bayendo hopi bon awoki na Hulanda. Resientemente mi a saka mi a bin ku e proyekto nobo ku yama Strataland. E ta bayendo hopi bon, algu ku mi mes no a spera ku mi ta hayendo hopi views riba Facebook. Mane e prome aflevering mi a haya mas ku 50,000 views den un siman di tempu, dus mi a keda hopi asombrá. E di dos aflevering tambe nos a haya hopi views i Bo nunca no sa, por ta e por bira un programa di television un dia, mane eigenlijk caba, eigenlijk e ta un programa di television caba na Corsou, un persona hopi conoci na Corsou a acerca mi, el a puntra mi si e e proyecto aki por bira un programa di television riba su canal di television. E ta asina ku mi ta kanda riba kaya, mi ta un producer pa esnan ku no sa. Mi ta kanda riba kaya i mi ta buska un stratalent pa traha un kantika kuné. Dus mi ta aserká nan, mi ta pidi nan bo ta ta willing pa forma parti di mi programa nobo ku mi tin. Loke bo ta ku hasi ta gewoon kanta i mi tin mi laptop banda di bo riba kaya i mi tin un microfoon ku mi ta neem op alles riba kaya. Tempo ta algo hopi valioso. Si bo ta haciendo algo y bo no ta sigur di dje, no waste bo time ta keda forsa bo mes. Haci algo otro cu bo gusta, cu bo ta sigur cu bo ta bo ta kere den bo kere den bo mes den e parti ey. Y no bay waste bo tempo ta haci algo cu bo no ta sigur di dje. Mi ker bisa danki na pueblo di Aruba, danki na tur e Na tur e personanan ku a support mi since day one. No mester ta algo, no no mester ta since day one, pero si bo a misa, si bo a share un video di mi ayera mes, ta mean hopi pa mi paso tur kos ta hasi un verschil y mi ker bisa danki na tur e personanan ei ku ta support mi.